Jan, ¿cuáles son los patrones que causan la ansiedad? Las humillaciones sutiles, esas burlas o comentarios despectivos hacia tu cuerpo o por llorar. ¿Cuál es el mensaje? Que tus emociones no son importantes. Y entonces, de adulto, te vas a autocensurar. Puedes llegar a padecer bruxismo, puedes llegar a padecer insomnio y también te preocuparás por no molestar. Las críticas. Eres muy sensible. Ay, qué payaso eres. El mensaje que recibes nuevamente es una no aceptación, que traerá como consecuencia de adulto el que tengas una gran falta de seguridad, el que tengas mucho miedo a equivocarte y te cueste trabajo crear, ya sea a nivel escolar o a nivel laboral.